pagi sereta selamat hari Sabat ngagai semua ke bisi mendingka kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat ketujuh dalam kuarter dua taun 2022. Begulai enggau aku, Sharon Tien, deka ngiring dalam acara kebaktian kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekula Sabat enggau lagu Puji-Pujian iya ti deka diiring Saudari Ratna. Udah nya kitai deka ninga berita misen iya ke dibacha oleh Saudari Marvalina lalu kitai deka begulai enggau Pastor Jogery Gelu dalam pelajar Sekolah Sabat. Amat nyamai asai ati arapka jaku Jesus. Aku nang arapka janji diberi Tuhan ka semua. Jesus, Jesus pengarapku tiap hari arapka Iya. Jesus, Jesus manah amat ku arap pengasih Iya. Ati aku rindu selalu idup tegal darah Iya. Iya nuci ke dosa aku nya ngasuh ati gaga. Jesus, Jesus pengarapku tiap hari arapka Iya. Jesus, Jesus manah amat ku arap pengasih Iya. Aram kitai muji Jesus tegal ke pengasih Iya. Iya tetap ngiringka aku bejalai nuju serga. Jesus, Jesus pengarapku tiap hari arapka Iya. Jesus, Jesus manah amat ku arap pengasih Iya. Ku arap pengasih Iya. Batang berita misyen kitai sehari tu iya nya pengerami tauka Tuhan. Lebuh Bessie begiga endur baru alai besembiang, iya nadai nemu kebuah alai gerija Seventh-day Adventist selalu tutup lebuh iya mansa ba Hari Minggu. Laban ke nyau enda liat ati agi dia, iya lalu ngetu sereta bertanya ngagai nembiak siku ke benung bediri ba mua rumah enda jauh ari gerija. Ni maya gereja tu dibuka? ku iya nanya. Kati gereja tu endang tutup? Tu gereja Adventist, ku nembiak indu nya. Pelaba aku, nadai nuan ulih besembiang ba gereja tu. Enda tentu nyamai nyadi orang Adventist. Nama reti jaku nuan nya? pia ku Bessie. Nembiak nya lalu madahka orang ti bersembiang ba gereja nya Nadai ngagai pengerami sereta nadai bekenaka utai dikena ngias tubuh baka antin enggau tinchin. Sida mega bersembiang ba gerija ba Hari Sabtu. Pia ku nembiak indu tu nambahka jaku iya. Di Botswana, Hari Sabtu nya endang hari pengerami ungkup orang bujang dara. Nya alai Bessie nadai ulih ngerunding baka ni iya ulih ngelengka pengerami sereta muka semua tinchin iya. Enti pia, nadai aku ulih sembayang ba gerija tu, pia ko iya. Bessie ada ba ruang bilik orang ukai Kristian ari nya nadai tentu mayuh penemu iya ba Tuhan. Taja pia, iya mutuska runding sereta merambu ba timpuh ti panjai. lepas tembu belajar ba sekolah sekondari enggau maya masuk belajar ngagai universiti. Iya deka nyadi Kristian. Iya udah ngelawa mayuh bengkah gerija bukai, lalu lebuh tu meh iya tetemuka Gereja Adventist selalu tutup ba Hari Minggu. Lebuh musin gugur ti deka datai iya deka pulai ngagai Gaborone, indu negeri Botswana laban deka belajar ba universiti. Lebuh iya udah datai ba universiti, iya meratika orang ke enggau iya sebilik ka benama Solofelang ke selalu nurun ngagai gerija ba genap hari Rabu, Jumaat enggau Sabtu, tang ngelama tu iya enda ngangauka iya. Endang ke baka selama, iya enggau orang ngulu pengerami ba Hari Sabtu. Udah nya begigaka gereja alai sembiang ba Hari Minggu. Tang gereja-gereja ke alai iya sembayang tu baka ti nadai begunaka Bup Kudus. Ari nya iya ngasaika diri nadai belajarka nama-nama lalu nadai utai ulih. Udah berapa bulan nangkanka nya, Bessie lalu nanya pangan ke enggau iya sebilik. Gereja nama ke selalu dilawa nuan tiga kali seminggu? Gereja Seventh Day Adventist, pia ku iya. Gereja tu bersembiang ba hari Sabtu. Bessie lalu beratika pangan ke enggau iya sebilik nyau enggau silik. Nya baru iya nemu siku nya amat nadai bekenaka perangka dikena ngachak tubuh. Iya selalu ingatka randau iya enggau siku indu ba menua suba. Nya alai sekali agi iya lalu berunding dalam ati diri, Aku enda ulih besembiang ba gereja nya. Nyau ke lama udah nya, iya mega nyau berengka leju ngelawa gereja ba hari Minggu. Lalu iya nyau bisi pengingin ati deka nemu gereja Adventist. Ni nemu engka gerija tu bisi penyelai agi ari semua gerija bukai ke dilawa iya ngelama tu. Nya alai iya mutuska runding deka ngelawa gerija tu semina sekali aja, tang ukai ba hari Sabtu. Ba hari Rabu siti, Bessie lalu enggau pangan sebilik iya nurun ngagai siti bilik belajar ke alai bala nembiak Adventist ke belajar ba universiti begempuru sembiang. Iya berasai bendar tetegu ati ngagai ajar pasal tikah ke dibai pastor. Sebaka enggau bala nembiak bukai mega, Bessie ngembuan niat ati deka nirika rumah tangga dudi hari ila. Nya ti ngasuh iya ngembuan pengerindu ke pelajar tu. Laban iya nemu pelajar ke dibai pastor nya deka bersambung. Ari nya, iya selalu agi enggau pangan sebilik iya nurun baru lebuh malam Jumaat. Pagi siti, iya engga megau pangan iya nurun ngagai gerija. Lalu lepas makai tengah hari nya, iya lalu bepeluang enggau bala nembiak bukai belajarka Bup Kudus. Kenyau ari timpuh tu, iya lalu nadai ngetu nurun ngagai gerija lebuh Hari Sabat. Pengidup Bessie pen berengkah berubah. Iya enggau mudah bendar muka perengka ti dikena iya ngias tubuh diri, lalu ngetu ngulu pengerami orang lebuh Hari Sabtu. Ari utai ke dipelajar iya, iya ngasaika diri ulih bejaku enggau Tuhan dalam sampi. Laban iya orang ke baru, ari nya mayuh mega orang alit ati meda iya sereta mayuh utai deka ditanya pasal iya. Iya enggau hati lantang madah ngagai sida pasal pengarap iya. Bessie lalu dibaptisa sebedau pengunjung penggal sida belajar. Pangan sebilik iya nyabak ketegal gaga ati meda iya pansut ari ai. Ba tempuh diatu, Bessie berumur 35 taun, udah bisi anak tiga iku, lalu iya nyadi cikgu ke ngajar ba Akademi Eastern Gate, iya nya sekolah sekondari Adventist ke bisi asrama ba utara menua Botswana. Laki iya gawa nyadi pengurus bisnis ba sekolah nya. Ba sekolah tu mega iya beratika ubah ke nyadi ba bala nembiak ke diajar iya. Iya nya ubah ke kala diasaika iya empu. Kadang-kadang bala apai indai mai ngagai kami bala anak sida ti ngelaban, pia ku iya. Lebuh maya bala nembiak tu pulai ngagai rumah sida nyau bebida amat ari ke dulu. Bala apai indai madah ngagai kami, terima kasih mayuh, anak kami udah berubah. Akademi Eastern Gate tu bantara ke pagar enggau Sekolah Primari Eastern Gate lalu sekolah tu dibuka ba taun 2017 suba. Sekolah tu didirika ari projek ke dipelanja ngena pemeri ba Sabat ti ke-13. Bessie ke bisi anak indu ke bernama Joanna lalu berumur enam tahun bisi bejaku munyi tu, Aku bersampi ngambika sekolah tu mai mayuh agi bala nembiak mit ngagai Tuhan. Terima kasih, selamat Hari Sabat. Bala menyadi alam Tuhan, selamat kitai betemu baru ba ringkasan pelajaran Sekula Sabat Yake minggu tu. Nyadi empai kitai belajar enggau silik agi, aram kitai besampi aku ngulu kita alam sampi. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami ba menua serega, terima kasih ke nuan Allah Taala laban nuan meri timpuh Lebih agi ngagai kami ungkup kami belajar ngenangka pelajaran sekula Sabat kami iya ke minggu tu. Awakka runding, awakka ati kami dibuka ngambika kami ulih nerima penemu iya ke baru tauka randau iya ke baru ngambi kami semak agi enggau nuan ba dunya tu. Terima kasih Allah Taala, alam nama Jesus kami besampi. Amin. Terima kasih bala menyadi alam Tuhan iya ke enggau aku ba pelajar sekula Sabat ringkasan pelajaran sekula Sabat kitai iya ke minggu tu. Nyadi batang pelajar kitai iya ke minggu tu tajuk iya iya nya sempekat enggau Abraham. Nyadi tu sempekat Allah Taala enggau Abraham iya ke deka diberi Allah Taala ngagai ngagai Abraham. Tang Amat iya bekenya legi kitai nemu iya enggau silik agi, nya alai ari tu aram kitai sama-sama muka ba buku Pemungkal bagi 15 ayat 2. Enti kitai bisi Bup Kudus tauka enti kitai bisi smartphone buka kitai ba alam buku Pemungkal bagi 15 ayat 2 nama ku jaku iya nya ayat iya ke Ambi kitai ke pagi tu. Iya nya munyi tu, aku macha iya ungkup kita, iya nya, Tang ku Abraham nyaut, Tuhan ti Pemadu Tinggi, nama guna upah ti deka diberi Nuan ngagai aku? Aku nadai purih, lalu orang ke deka bempu pesaka aku nya semina Eliezer ari Damaskus. Nyadi, iya ke pagi tu, kitai nemu Abram tu tadi, iya nya nadai anak, nadai purih. Laban seduai bini iya tu pen umur iya udah majak tuai. Nyadi, enti kitai meda ari ayat tu tadi, Abraham terus terang madah ngagai Allah Taala, Bekeni aku deka bulih purih? Bekeni semaya nuan nya deka bisi ba alam ati aku. Laban nama kebuah? Laban datai ke umur Abraham kemaya tu, iya nya nadai anak. Reti iya nya nadai purih. Orang iya ke bisi enggau iya, iya nya anak angkat tauka kuli iya, iya ke benama Eliezer ari Damaskus. Reti iya nya bala menyadi alam Tuhan tu sempekat Allah Taala ngagai Abraham empai tu, tang udah datai tu pen Allah Taala bedau meri purih ngagai iya. Nyadi Abraham tu semak jaku ayat tu tadi udah ati iya udah nadai gi kurang gi pengarap iya tang amat pen iya baka nya sempekat tu tadi iya nya mai Abraham bisi ngembuanka pengarap ke manah agi. Laban nama kebuah? Laban tu meh sempekat iya ke kedua ari Allah Taala ngagai ngagai kitai mensia. Laban iya keterubah iya nya sempekat Allah Taala ngagai Noah. Laban udah Allah Taala ngampuhka dunya kitai tu ngena ai bah maya Noah suba, lalu Allah Taala besemaya ngagai Noah sempekat iya keterubah. Ngambika bala sida nya bisi anak, bisi purih semua, anak uchu chit wit ngambika menuh dunya. Tu sempekat iya kedua. Tang amat iya baka nya. Kadang-kadang ba alam pengidup kitai, kitai deka nitih penemu diri empu, tang penemu Allah Taala enda dipinta kitai nadai kitai minta ari Allah Taala. Nya alai utai tu tadi nitihka penemu diri empu bekeni laban Sarai ngasuh Abraham ngambi iya nya. Penulung iya, iya nya Hagar, iya nya nyadika bini iya. Nyadi ditu kitai meda utai tu tadi, Abraham tu baka ke senurutka jaku, jaku Sarai. Tang penusah ketegal nya nyadi. Baka nya ga enggau Adam maya seduai Hawa suba ba Taman Eden, Adam nitihka penemu ari ari Hawa. Bala menyadi alam Tuhan, ari nya tadi kitai meda. Ari bepun ari nya pengarap Abraham, engka iya kitai meda ari suspek iya ke negatif iya nya surut. Tang ari aspek iya ke positif Abram tu tadi iya nya ngengkahka pengarap iya ba Allah Taala. Amat pen iya nyebut aku nadai purih, aku nadai nama tu tadi anak, nadai orang ke ngambika pesaka aku tang ditu Allah Taala besemaya enggau Abraham. Nya alai iya ditu, maya Abram tu tadi, setiap ba siti-siti endur Abram udah datai ba siti endur iya sigi meri piring ngagai Allah Taala, iya nya ngajihka janji Allah Taala tu tadi, iya nya Allah Taala meh ngempu semua utai. Laban nama kebuah? Laban enti kitai meda maya Abraham udah bisi purih iya nya nama anak iya nama Ishak, dia kitai meda Abram bisi pengarap. Bedau tu pen Abram bisi pengarap laban nama kebuah laban iya manggai pengarap iya ba menua ba Allah Taala empu. Nyadi enti kitai meda baka nya, tu pen tadi ketegal penusah kadang-kadang kitai nitihka penemu kitai empu, penusah nuntung kitai. Ha, penusah ninggang kitai. Laban nama kebuah? Baka enti kitai meda iya ninga Abram ninga jaku bini iya ke nama Sarai, dia iya bulih anak iya ke ukai disemaya ke Allah Taala ungkup iya, iya nya iya ke benama Ismail. Lalu baka nya ga maya bala sida tu mindah ngagai menua Ejip, dia pen kitai meda Penusah nyadi laban nama? Laban Abram enggau Sarai nadai nitihka jaku Allah Taala ba alam pengidup. Nyadi, tang amat pen iya baka nya, Allah Taala segi mai Abram meda utai ke dipeda iya utai ke nyadi ba alam pengidup iya, iya nya ari pengarap Abram empu. Nya alai, utai ke disemaya Allah Taala ungkup Abram, iya nya tanah Kanaan nya ukai iya ke menua Israel iya ke ko kitai iya ke diatu iya nya mit nya aja enda. Tang iya nya ari tisi menua Israel iya nya Tasik Mediterranean nya datai ke Batang Sungai Euphrates. Dia kitai meda nya iya ke disemaya Allah Taala, nya iya ke patut iya diempu ke Abraham. Ukai semina mit tanah Kanaan nya iya ke mit iya ke dikumbai kitai Israel iya ke diatu. Enda. Tang semaya Allah Taala iya nya dini kaki nuan berindik dia meh tanah nya deka diberi Allah Taala ngagai Abraham. Nyadi ditu kitai meda iya nya Berkat Allah Taala, sempekat Allah Taala ngagai Abraham. Lalu udah nya kitai meda alam pengidup Abraham tu tadi, iya nya mai iya bulih berkat ari Allah Taala, iya nya Abraham tu tadi bisi dikumbai kitai tu tadi pengangkang ati. Laban pengangkang ati tu kadang-kadang mai kitai tu tadi enda arap ke Allah Taala ba alam pengidup kitai. Kadang-kadang ditu kitai bisi berunding amai ke tu, amat ke tu jaku Allah Taala. Laban nama kebuah? Laban Allah Taala deka meri anak ngagai Abraham tang nyentuk ke umur iya diatu, iya nadai anak. Nyadi ari nya tu tadi kitai nemu kitai mensia enti kitai udah berumur, kitai nadai purih bekeni kitai. Dia kitai meda pengarap nuan enggau aku menyadi alam Tuhan, pengarap Abraham pen baka nya. Uhh laban iya nadai mujur, semaya Allah Taala nya nadai diberi ke Allah Taala ngagai bala sida nya, ngagai Abram enggau uhh Sarai tu tadi. Nya alai bala menyadi alam Tuhan, Allah Taala segi meri ngagai Abraham, iya nya berekat ngagai seduai ukai ati ti uhh nama tu tadi ati ti kangkang. Tang iya nya ati ti penuh enggau pengarap. Laban nama kebuah? Laban maya Allah Taala betemu enggau Abraham, maya bala sida uhh melikat Allah Taala nya iya ke maya iya deka nuju ka menua. Sodom enggau Gomorah dia, dia kitai meda dia Abram lalu bisi tepeda ke temuai nya ngangau iya. Tang dia maya temuai tu madah nuan deka bulih anak dia, bisi pengangkang ati ba Abram enggau bini iya ke nama Sarah. Laban nama kebuah? Laban umur nadai agi bulih beranak, seduai nya lalu ketawa tauka tuchum. Nama ketawa tuchum tu tadi bisi dua reti, antara kitai enda arap ke Allah Taala tauka kitai begaga ati ba Allah Taala. Nyadi bala menyadi alam Tuhan dia kitai meda. Melikat Allah Taala madah nuan deka bulih anak taun tu, taun baru maya beketu. Tang dia kitai perati ba alam pengidup kitai. Enti kitai udah lanjut usia, kitai udah nadai agi bulih anak, utai nya ulih nyadi ke enda. Ba pengidup kitai mensia sigi nadai jalai. Tang ba Allah Taala semua utai nya ulih nyadi ba alam pengidup kitai mensia. Nya alai tanda sempekat tu tadi ukai iya ke ngapa-ngapa, ukai iya ke meda Abram baka nya lalu seduai bala sida tu kangkang. Enda. Tang ditu kitai meda Allah Taala sigi mai Abraham sigi nitihka sempekat iya. Tanda sempekat. Nyadi ditu iya madah, iya nya uhh ba uhh pelajaran kitai pelajar kitai iya ke iya nya tanda sempekat ngagai Abraham. Nyadi, nama tanda sempekat ngagai Abraham iya nya mai bala sida tu tadi nadai bejaku. Uhh laban amai kena ke utai tu nyadi ba alam pengidup Abraham. Amai ke utai tu iya ke dipadah Allah Taala tu legi tauka melikat Allah Taala tu tadi nyadi kena ke ba alam pengidup Abraham. Tang amat pen iya baka nya bala menyadi alam Tuhan baka ko aku nya tadi seduai tu tuchum seduai tu ketawa. Nama kebuah ketawa? Engka seduai tu bulih pengarap, engka seduai tu tadi uhh kakang ati ke Semaya Allah Taala tu tadi. Tang, amat pen iya baka nya menyadi alam Tuhan baka ni kita enggau aku. Enti Allah Taala nya udah meri ke kitai tanda, udah meri ke kitai semaya iya ngagai kitai, ka ke nuan enggau aku bulih pengarap. Ka ke nuan enggau aku bulih sempekat, bulih pengarap iya ke nadai begunchang, Segi kitai mengkang ba Allah Taala ba alam pengidup kitai. Utai tu tadi iya nya mai kitai bulih pengidup ti meruan enti kitai bulih pengarap ba Allah Taala. Laban nama kebuah? Laban tanda semaya tanda iya ke diberi Allah Taala ngagai Abram enggau Sarai dia iya nyadi. Nama iya nyadi? Laban ditu iya madah ba alam pengidup kitai, iya nya Abram bulih anak ti disemayaka. Nyadi, ba taun iya ke datai, dia Allah Taala lalu ngelawa seduai nya baru lalu dia iya nama? Seduai nya bulih anak iya ke nama Isak. Nyadi, enti kitai berunding ba alam pengidup kitai, utai tu tentu enda ulih nyadi enti kitai tu segi mensia, segi nadai arapka Allah Taala. Tang enti kitai arapka Allah Taala, semaya melikat, semaya Allah Taala empu enggau Adam enggau Abram tu tadi, dia seduai nya bulih berekat. Tang utai iya ke deka dibai aku ngagai kitai ukai semina anak ti disemaya Allah Taala ngagai Abraham enggau Sarah tu tadi. Tang, baka ni Abraham tu enggau juluk ati ti manah enggau pengeran pengidup iya tu tadi nadai ibuhka temuai tang iya amai-amai ibuhka temuai. Maya iya duduk ba siti ba langkau iya tu tadi ba depan ruai langkau iya tu tadi dia iya meda temuai mansa lalu dikangau iya. Tang, kitai meda temuai iya ke mansa tu tadi ukai iya orang ngapa-ngapa tang melikat Allah Taala tauka Allah Taala empu. Dia kitai perati bala menyadi alam Tuhan bekeni kita enggau aku. Amat pen ba dunya kemaya hari diatu tusah kitai deka nyebut orang tu manah, orang tu jai, kitai enda ngelala orang, kitai ngelala orang. Tang, bekeni kitai. rindu ke orang bukai? Baka ni kitai ibuh ke orang bukai ba alam pengidup kitai? Laban chuntuh iya ke diberi Abraham tu tadi, dia iya temuai iya ke mansa nya tu tadi ukai iya mensia biasa, ukai iya menyadi diri empu tang melikat Allah Taala. Nyadi dia pengeran ati Abraham tu tadi segi ngelaluka temuai, segi ibuhka temuai, segi melaka temuai nya tu tadi segi ba alam pengidup Abraham empu. Nyadi menyadi alam Tuhan, awakka kitai iya ke minggu tu selalu perati kitai pen patut ibuhka orang bukai ba alam pengidup kitai. Anang-anang orang iya ke diibuh kitai nya tu tadi uhh di nama tu tadi maya iya tama ngagai ruang bilik kitai, kitai mela uhh temuai nya tu tadi kitai mela melikat tauka Allah Taala empu ba alam pengidup iya. Bala menyadi alam Tuhan ba alam pengidup kitai maya bala sida tu tauka uhh Allah Taala tauka melikat Allah Taala tu mansa lalu dia iya berandau enggau Abraham pasal anak disemaya iya tu tadi iya ke bulih anak lalu nama kebuah iya mansa endur tu tadi laban iya deka munaska orang ba Sodom enggau Gomorah. Nyadi dia kitai perati maya Abraham ninga jaku melikat tu tadi iya ke deka munas orang ba Sodom dengan Gomorah. Dia kitai Abraham teringatka anak menyadi iya empu iya ke benama Lot. Dia iya ukai iya amat pen Lot tu tadi uhh seduai tu udah belaya iya ke minggu iya ke udah kitai ninga iya nya lalu Lot tu tadi ninggalka iya tang ba Abraham iya rinduka Lot iya deka nyelamatka Lot. Lebih agi Allah Taala lebih agi Abraham tu tadi betawar enggau melikat Allah Taala. Berapa penyampau orang iya ke selamat ba menua Sodom enggau Gomorah enti iya 50, nurun datai 30, nurun datai 20, nurun datai 10, datai iya nyebut lima pen. Allah Taala pen madah enda. Tang kitai nemu berapa iku orang iya ke ulih selamat. Abram tu nyangka iya empu menantu iya dua iku. Anak iya dua iku, iya enggau bini iya dua iku, nyadi kurang lebih enam iku. Tang kitai nemu berapa iku iya ke selamat? Baru tiga iku aja. Anang ke nya bini Lot pen nadai tu ulih nyelamatka diri empu nyadika tiang garam. Bala menyadi alam Tuhan, enti Abram nunjukka chuntuh teladan ke manah, baka ni kita enggau aku? Ibuhka kitai ke orang bukai? Ibuhka kita ke menyadi kitai empu, ibuhka kita bala anak kitai empu, ibuhka kita sebilik ba alam pengidup kitai. Enti kitai meda bala sida nya lemi bepengarap, enti bala sida nya ngaga penyalah, baka ni kitai iya ke bisi pengarap? Laban ditu Abram nunjukka chuntuh teladan ngagai kitai. Laban pengerusak iya deka nyadi ba menua Sodom enggau Gomorah ukai alang-alang, ukai anchi-anchi. Tang Allah Taala deka munas orang ba Sodom enggau Gomorah. Tang ditu kitai meda Abram betawar enggau melikat Allah Taala. Bala menyadi alam Tuhan, ringkasan Sekula Sabat kitai ke minggu tu iya nya sempekat enggau Abraham. Laban Allah Taala nemu Iya ngangau Abraham, Iya ngaga sempekat enggau Abraham. Sempekat Iya enggau Abraham tu tadi iya nya sempekat iya kedua ari buku Pemungkal ngelimpah ari Noah Iya datai ba Abraham. Enti Iya ngaga sempekat ke Abraham, baka ni Iya kita enggau aku? Kitai ka nitih Allah Taala ke enda ba alam pengidup kitai. Awakka ringkasan sekula Sabat kitai ke minggu tu mai kitai bulih penemu ti manah awakka kitai ngaduka pengarap kitai, ngaduka kaul kitai enggau Allah Taala ba dunya tu. Tuhan merekat kitai semua. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami ba menua serega, terima kasih ke Nuan laban Nuan ibuh ke kami, laban Nuan merekat ke kami, laban Nuan meri ke kami runding ti manah. Ari nya Tuhan, awak ke kami selalu senurut ke Nuan ba dunya tu. Lebih agi pelajar sekula Sabat kami awak ke kami bulih berekat, bulih penemu ti manah ngambi ke kaul kami manah enggau Nuan ba dunya tu. Terima kasih Allah Taala laban kami nyerah sampi tu alam nama Jesus Juruselamat kami. Amin. Selamat Hari Sabat sereta betemu baru kitai dalam sesi kebaktian kedua. Sebedau kitai deka ningaka khotbah iya ke dikenataika Pastor Ati Gara, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau perpuluhan iya ke diiring Pastor Sabat Dusit. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami iya ke diau ba menua Kerajaan Surga, puji sereta mulia nama Nuan Tuhan, Allah Taala ti penuh kuasa, ti nempa langit enggau dunya, ti meri seput pengidup ngagai kami mensia. Pagi tu Tuhan, kami datai ba mua Nuan Tuhan, kami enggau ati ke penuh gaga, enggau ati ti penuh ransing Tuhan, nyembah Nuan, muji sereta ninggika nama Nuan Tuhan ba hari Sabat ti tuchi ti kudus tu. Laban tu meh hari ti dikerinduka kami Tuhan, kami ulih datai begulai enggau Nuan. Tuhan, baka ke pagi tu, kami enggau ati ke baruh kami, kami nyerahka semua perpuluhan, kami nyerahka persembahan kami enggau dana-dana iya ke bukai Tuhan ba jari Nuan. Awakka Nuan merekatka iya Tuhan, awakka semua utai tu diguna dikena ngerembaika pengawa Nuan, jaku Nuan ba serata dunya tu Tuhan, sementara kami nganti penatai Jesus kedua kali. Berekatka semua bala kami Tuhan, iya ke udah meri, awakka Nuan Tuhan seruran nuangka berekat dalam pengidup sida iya. Kami besampi mega ngagai bala kami iya ke bedau sempat, iya ke bedau besedia Tuhan dalam pengawa tu. Awakka Roh Kudus Nuan Tuhan tetap bekereja dalam pengidup. Sida iya. Terima kasih Tuhan tegal pengasih pengenyinu nuan pementas nuan Tuhan dalam pengidup kami. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Selamat Hari Sabat, selamat pagi ngagai bala menyadi dalam Tuhan baka ke Sabat tu. Idar aku baru endur kitai deka belajarka jaku Tuhan. Nyadi. Ba sebedau nya, aram kitai besampi dulu. Tuhan Allah Taala Apai kami dalam serega, terima kasih ke peluang tu baru ke alai kami deka belajar ke jaku Nuan. Iring kami Tuhan ajar kami enggau Roh Nuan, ngambi ke kami bulih bekal bulih ajar ari jaku Nuan ti dipelajar kami baka ke pagi tu. Kami minta sampi tu dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus Tuhan Juruselamat kami. Amen. Nyadi pelajar kitai ke pagi tu Iya nya diambi aku ari bup bup Luke 16 ayat 19 ngagai 31. Nyadi ba bup Luke 16 tu ayat 19 ngagai 31 ngenangka iya nya siti sempama orang kaya enggau Lazarus. Nyadi ditu Kristus iya nya mandangka pengidup mensia iya nya ditentuka Pengawa ke dikereja sida nentuka nama utai ti mendam deka nyadi ngagai pengidup sida iya. Nya alai lebuh maya tu mega, pengasih Allah Taala endang diberi ngagai genap iku mensia. Nyadi tu utai ke ka kena ku muka jaku baka kitai ke berandau muka jaku. Nyadi enti mensia tu tadi muai peluang dikena sida iya nama tu dikena Ngelantangka diri empu, merindang diri empu. Reti nya sida iya uhh netak ngempang jalai sida iya ngagai pengidup meruan. Reti nya tadi nadai pengasih agi udah peluang ditutup. Enti nadai pengasih agi reti nya tadi pengidup kitai bepanggai ba peluang ti diberi Allah Taala ngagai kitai. Tang enti kitai enti tadi nyau ngena nama pengawa tu tadi merindang diri empu pengidup ke nyamai utai tulih kitai kena ngidup diri dia kitai tu tadi enda salah-salah udah milih milih iya nya tadi enda deka enda ulih nengah darung tauka parung iya ke chukup dalam iya ti nyerara kitai enggau Allah Taala. Nyerara nuan, nyerara aku enggau Allah Taala. Nya alai enti kitai meda ba sempama tu, orang siku iya ke dalam sempama tu iya nya tadi enda bepanggai ba Allah Taala. Pengidup iya enda bepanggai ba Allah Taala, iya enda nyerah pengidup iya ngagai Allah Taala. Nyadi iya tu tadi ukai enda agi tu orang orang iya ke baka akim ke enda lurus. Tang iya agi mega ngumbai diri empu peturun Ibrahim. Enda mega iya tu tadi jai enggau Lazarus nitihka dalam sempama tu tadi. Enda kasar, enda nganu. Tang iya tu tadi chukup amu. Chukup rangka. Chukup enda ngira, enda berunding ke orang bukai. Iya ke merinsa ari iya. Tang reti nya tadi iya idup ke diri empu. Nyadi iya tu tadi udah enda mujur ngelantang, ngenyamai, merindang, nulung orang bukai, iya ke merinsa agi ari iya. Iya nya lebih agi bala nembiak Tuhan. Nyadi tu utai ke disebut Jesus dalam sempama tu. Nyadi enti kitai meda iya tu orang ke kaya tu ti tu tadi nya tang ditu kitai meda Lazarus. Lazarus tudah Lazarus ke dibanding ukai Lazarus iya ke menyadi sida Marta nya anang kita saru. Tu jaku sempama Jesus tu. Iya tu tadi tak penuh semua pisa penuh nama tu tadi tebu lalu tudah tuai tu tadi tak Tang penyakit iya mega mih ari pala iya datai ke tapak kaki iya bisi penyakit tudah Lazarus tu tadi dalam sempama tu. Nya alai iya keran bendar deka makai utai ke nyamai. Seranta uhh meskin papa tudah Lazarus dalam sempama tu. Tang iya tu tadi deh nguji amau-amau utai ke dempa labuh ari mija orang ke kaya tu tadi pen nya deh gumpul tudah tuai kena ngidup kediri. Balat bendar iya begunaka tulung orang ke Iya orang ke kaya tu tadi engka ichak ke sinu ke iya meh pia ku jaku. Nyadi tang iya tu tadi nadai rumah, nadai pangan, nadai kaban, nadai duit, nadai pemakai. Nyadi hari siti pen baka nya, hari siti pen baka nya ga tudah Lazarus tu tadi nitihka sempama ti ku Jesus ditu. Nyadi Lazarus tu iya nya ngelambangka orang iya ke seranta ke miskin papa tang bisi pengarap ba Jesus Kristus. Ku ngulang iya baru. Lazarus tu ngelambangka dalam sempama tu ngelambangka orang iya ke miskin, iya ke merinsa, iya ke ensena nyadi iya ke tang bisi pengarap ba Jesus. Nyadi ba Christ Object Lesson ba bup ke ditulis siku nabi ke benama Mrs White lambar 260. Ku iya, Semua pengamu iya nya endang enda salah-salah bakang keramba, baka patung. Semua pengamu mega orang ti ngira diri iya nya utai iya ke salah di mata Allah Taala. Pengamu tauka pengerangka ngira diri endang salah di mua Allah Taala. Nyadi pulai kitai ngagai orang ke kaya dalam sempama tu tadi, iya nya orang ke kaya tu Allah Taala udah ngasuh iya nyaga reta tengkira, udah ngasuh iya nyaga semua pemisi iya, nguruska pemisi iya, nya pengawa iya. Pengawa iya tu tadi baka nya mega patut ibuh ke orang iya ke minta sedekah baka orang ke minta pemakai baka Lazarus ke dalam sempama tu. Nya alai, nya kebuah pesan tu tadi diberi ba bup Adat Lewi 19 ayat 18. Ku iya, Rindu ke Tuhan enggau pengabis ati nuan, enggau pengabis semengat nuan, enggau pengabis pengering nuan. Iya nya Ulang Adat 6 ayat 3. Ayat Adat Lewi 19 ayat 18 nyebut munyi nya mega. Nuan patut rindu ke orang ke kaban nuan, orang ke seberimbai pendiau enggau nuan, orang ke miskin, orang ke seranta, baka nuan ke rindu ke diri empu. Tang orang ke kaya tu tadi nyau enda ingat ke tanggung pengawa iya. Lalu iya tu tadi ngena pemisi iya, ngena pengaya, ngena pengeraja iya tu tadi enggau kena iya ngelantang ke diri empu. Enda iya beduli ke orang bukai. Nyadi ti kitai meda mayuh bendar orang ke kaya di dunya tu sinu siru ke orang iya ke miskin. Nyadi iya orang ke enda kaya pen nemu meh nulung orang bukai. Nemu sinu nemu meri orang utai. Tang tebal agi orang ke kaya tu tadi enda salah baka orang ke kaya ba jaku sempama Jesus tu tadi. Pemintar pa akal iya ke ngulihka pengaya, ngulihka pengeraja iya, ngulihka pemisi, ngulihka pemakai, ngulihka duit ringgit iya. Semua utai nya diberi Allah Taala mega. Nya utai ke nyadi ngagai iya tu tadi. Iya ngira diri empu aja. Nyadi iya tu tadi ngena berekat ti diberi Allah Taala tu tadi enggau pengamu iya. Tang nadai ngagai Tuhan iya ke udah meri, udah ngaga iya kaya, udah ngaga semua utai Udah meri iya semua pemisi. Enda iya meri puji nya ngagai Tuhan, tang kena iya ngelantang ke diri empu. Nyadi, mayuh bendar kitai mensia da dunya tu baka tu. Nyadi, iya mega nadai rindu. Nadai bisi pengerindu iya deka mulai ke utai ke patut enggi Allah Taala. Enda iya rindu, enda iya beduli ke utai ke patut dipulai ngagai Allah Taala baka 10% iya ke ari penatai pemisi ke patut dipulai ngagai Allah Taala. Nadai iya enda enda iya berunding ke nya. Nya alai reti nya tadi iya nyu nadai ingat ke nama nya tanggungjawab iya agi. Nadai ingat iya patut saum pengidup, saum pemisi enggau Allah Taala. Laban Allah Taala iya ke meri nya. Nyadi nama utai ke dipelajar kitai ditu? Iya nya kitai ngasai diri empu tulihka nanam utai, bulih utai ari gaji, ari lada, ari sawit. Nyadi ari tulang kitai, kitai nadai kebuah kitai ibuhka orang bukai. Nadai kebuah kitai mulai ke utai nya ngagai Allah Taala. Tang enti kitai meda, Lazarus dalam sempama tu enggau orang ke kaya tu sama parai. Parai seduai iya. Nyadi orang ke kaya tu beketu udah iya parai, ku iya, iya ngangauka Abraham. Ha, ngangauka Abraham. Oh, apai Abraham, ku iya, merinsa bendar aku tu ba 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 api tu, ku iya, ba api neraka tu. Asuh anjung nun kitu ke senu tu tadi Lazarus ngambi ke iya uhh ngachuk ke tunjuk iya ngagai ai ngambi ke iya tu tadi ulih uhh ngirup ai iya ti dikemisi ke aku. Ti kitai meda ba sempama tu tadi neh ke ba Luke 16 nya. Nyadi utai iya ke digaga Dipinta orang ke kaya tu ngasuh Lazarus mai ai ngambika ngengkahka ba mulut iya. Nyadi dalam sempama ke dulu tadi, nadai iya ingatka Lazarus tu ke merinsa nadai nadai pemakai, nadai rumah, nadai duit, nadai ringgit. Tang iya tu tadi ke kaya tu tadi udah nama nya enda ingatka diri empu iya ke udah turun Ibrahim. Tang iya besampi ngagai Ibrahim, ukai ngagai Allah Taala. Lalu iya mega nadai bisi runding ke tanggungjawap iya ngagai Allah Taala. Iya mega nyau udah merindang diri empu, ngelantangka diri empu enggau utai ke ulih iya. Nyadi udah tekelu laun endur iya bulih pengidup meruan. Ha nya ngelambangka kitai nya. Pabila kitai ngelantangka diri empu, merindang diri empu aja tang kitai nadai bedulika utai ti patut dikereja kitai ngagai Allah Taala, dia kitai udah laun bulih pengidup meruan. Laban kitai idup ngira diri empu aja. Nadai ngira Tuhan ke udah meri kitai utai, nadai ngira orang ke beserimbai pendiau enggau kitai, enggai beberi ke orang utai, enggai nulung orang ke seranta ensena ari kitai. Nyadi utai tu nyau lebih ari nya ke dipinta iya. Ya. Ngambi ke iya tu tadi, Abraham sinu siru ke iya. Pia ku iya. Tang iya dah enda ingat ke Allah Taala ti idup belama-lama iya. Nyadi, pulai kitai ngagai Lazarus tu tadi ke munyi ke aku, iya nya ngelambang ke orang ke merinsa, nadai utai, nadai reta tengkira, nadai duit ringgit, nadai chukup pemakai, nadai rumah ke menyana endur diau. Tang sida tu tadi chukup bisi reta tengkira dalam Jesus Kristus. Mayuh utai nya. Sida bisi pengasih diterima ba Jesus Kristus. Sida bisi pengarap ba Jesus Kristus. Ah, nya ke telambang ke Lazarus tu. Sida mega bisi pengeliat ati. Sida nyerahka pengidup sida ngagai Allah Taala. Sida bisi pengarap. Utai semi, ukai semina mulut aja, ukai semina jaku aja sida iya arap ke Allah Taala. Tang sida iya enggau bebendar arap ke Allah Taala. Nama mesej nya ngagai kitai ke pagi tu? Bala menyadi. Mesej nya, pesan nya ngagai kitai, Allah Taala chukup meri kitai pemendar. Allah Taala chukup meri kitai ajar. Allah Taala chukup meri kitai pengasih dikena kitai ngereja pengawa Iya. Nyadi kitai enda tau muai pengasih Allah Taala. Tau muai peluang nya iya ke dikemisi kitai, iya ke udah nemu pemendar pasal Allah Taala. Nyadi tanggungjawap kitai tu tadi iya nya iya ke nyadi nembiak iya ngagai orang bukai. Iya ke kurang ari kitai. Tang enti kitai tu tadi udah enda mujur, enti kitai tu udah rumbau dalam pengarap kitai, dia kitai tu tadi sebaka orang ke kaya dalam sempama iya ke de sebut Jesus ba Luke bagi 16. Bah, kati ke nya dosa tu tadi? Enti kitai tu nyadi orang kaya. Nadai. Ukai bedosa. Enda bedosa kitai enti kitai tu tadi kaya. Enda bedosa kitai bisi utai bukai. Tang enti kitai tu tadi tau bedosa, enti kitai ngulihka pengaya, pengeraja, pemisi kitai ari pengawa iya ke enda betul. Ari pengawa nipu orang ke ni, ari pengawa ngenchuri ke ni, ari begaga ke ari nama tu tadi ngaga duit belalai ke ni. Nyadi semua utai tu tadi enti digaga ti baka nya baru iya dosa. Tang enti ari peluh, ari isi, ari tulang kitai empu, kitai bulih pengaya pengeraja, nya ukai dosa. Allah Taala sigi enda ngasuh kitai merinsa. Tang iya ke orang ke kaya ditu tadi di nama nya diukum Allah Taala, dipesalahka Allah Taala ketegal ke pengaya iya. Iya enda ibuh ke orang bukai, iya diukum, iya dianu Allah Taala, laban semua utai ke diserahka iya ngagai Allah Taala ngagai iya, dikena iya ngira diri empu aja, dikena iya ngidupka diri empu aja, nadai iya bedulika orang bukai. Enda ibuh ke Allah Taala, sigi enda dikingatka iya agi. Keti enda bisi kitai orang Kristian idup baka nya? Ngira diri empu aja. Enda ngira orang bukai, lebih agi enda ngira Allah Taala. Nya alai. Enti orang kaya tu tadi jauh utai nya tadi duit iya ari ari kerusi pengasih Allah Taala. Nadai da kena iya ngereja utai ke badas, tang da kena iya ngelantangka diri empu. Nya alai pemati tu tadi lebuh maya kitai mati ninggalka dunya tu, nadai kitai ulih mai semua utai nya. Pengeraja kitai enda ulih dibai kitai ngagai surga. Semua utai nya tadi deka tinggal mega. Bala mensia ba enda enda ngira sapa ke nugung ke reta tengkira ke ungkup ke diri empu aja enda ulih dibai ke surga. Nya alai iya ke kaya tu tadi udah tentu bendar iya tu tadi okay udah tentu bendar iya tu tadi enda taluk enda tetap ati ngibun reta tengkira Allah Taala ti patut diurus ke iya patut diatur iya dikena enggau betul ukai ke dikena ke diri empu aja. Baka nya mega. Kitai. Ti kitai nadai betul ngurus ke utai ke patut dipulai kitai ngagai Allah Taala, iya nya 10% ke patut dipulai ngagai Allah Taala, dikena kitai nyukung pengawa Iya. Enti kitai udah enda tetap ati ngurus ke utai tu, reti nya tadi kitai udah ditemu Allah Taala enda taluk ke Iya. Laban Allah Taala mayuh bendar utai ke manah deka diberi ngagai kitai. Nyadi iya ke kaya tu tadi dalam sempama tu mayuh bendar utai ke manah dalam pengidup iya. Tang iya enda ingatka Allah Taala. Enda bisi kitai baka nya. Mayuh utai udah ulih kitai. Ari kebun, ari lada, ari sawit kitai, ari utai tanam tupi kitai, ari utai bukai, ari umai taun kitai. Tang kitai udah enda ingatka Allah Taala. Kitai tau mega baka orang ke kaya ke dalam sempama ke ku Jesus ba Luke 16 tu tadi. Nya alai orang ke kaya dalam tu tadi endang nama nya enda bisi enda penguntung iya. Endang bisi enda tuah iya. Iya nya meh baka sekeda kitai iya ke bisi utai. Nyadi kitai mega patut nanam utai nya dalam pengidup kitai. Kitai mega tau patut ngena utai ke ulih kitai nya nyadika pemeri dikena kitai dipulai kitai ngagai Tuhan, dikena kitai nama? Ngemansangka pengawa Tuhan. Nya alai, enti kitai tak nadai ngereja utai ke badas dikena ngereja pengawa Allah Taala di dunya tu, reti nya kitai baka orang ke kaya dalam sempama ti ku Jesus tu tadi. Kitai udah enda bebasa ke Tuhan ti ngaga nempa kitai. Nya alai nya ku Mark lapan ayat 36 ngagai 37. Nama penguntung Enti siku orang nya bempuka semua dunya, tang semengat iya nadai bempuka Perintah Surga. Nama utai ke ulih diberi kitai mensia ngagai Allah Taala dikena nukar semengat tauka pengidup kitai? Nadai. Ka kitai empu semua dunya tu, ka semua dunya tu diempu kitai, ka semua pengeraja di dunya tu diempu kitai. Enti kitai nadai selamat, nama penguntung kitai? Ku Jesus. Nya Jesus ke nanya ba Mark lapan, 36 enggau 37 nya. Ukai aku nanya. Nya alai, ngagai bala kita iya ke bisi ninga ke pelajar ke dibai aku baka ke pagi tu, pagi hari Sabat tu, aku arap ke semua kitai berunding manding diri empu enggau iya ke enggau Lazarus, manding diri empu enggau orang ke kaya dalam sempama tu. Bah, diatu kitai nya datai ba pengujung dunya. Ha, dalam sejarah. Dunya kitai ditu. Nama utai ke nyadi ngagai kitai deh? Nama utai ke nyadi ngagai orang ke kaya di dunya tu? Nama utai ke nyadi ngagai orang ke miskin di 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 nama nya di dunya tu? Ke disempama ke orang ke kaya ke di nama tu tadi dalam sempama tu tadi. Nya alai enti kitai meda iya, orang ke kaya ke di dunya tu iya ke bisi utai ke bisi utai chukup duit chukup ringgit utai nempa enda bangat kaya enda mega tak miskin endar. Iya nya, orang ke kaya dalam sempama tu entadi, ku iya dia, nyerara diri empu i nama tu tadi, iya ke enda ulih nengah parung tauka darung iya ke dalam entara bukit siti ngagai bukit siti. Enda ulih tengah nya, nadai jematan, nadai jalai. Ai besai. Utai nya dalam, nadai jalai ake, nadai andau. Reti nya tadi, utai nya enda ulih ditengah iya laban perangai iya endang udah salah ari pun. Tang ti kitai meda iya, iya kena semua orang ke kaya tu nyerara diri ketegal iya pengawa iya empu, iya ke rangka, iya ke amu. Nya alai perangai iya ngira diri empu aja. Kati ke kitai deh? Ke nyerara diri ari Allah Taala enggau chara ke salah. Kitai meda kitai nemu Abraham endang orang iya ke taluk ke Allah Taala, endang orang ke ngasi ke Allah Taala. Tang orang ke kaya dalam sempama tu tadi nadai beduli ke Allah Taala, enda iya ingat ke Allah Taala. Nya alai ku iya ditu tadi parung tauka darung ke entara kitai entara iya tu tadi enggau Abraham reti nya tadi Ngambi aku nyebut mimit ditu, iya nya darung ke nentara Abraham enggau orang ke kaya dalam sempama tu tadi, iya nya meh darung ti dikumbai gulf of disobedience. Reti nya tadi, orang tu tadi udah enda ngasika Allah Taala. Udah enda ningaka lah ajar Allah Taala. Udah enda ibuhka pemendar Allah Taala. Udah enda nitihka ajar Allah Taala. Bisi kitai baka nya. Kitai ngumbai diri empu Kristian. Baka orang ke kaya tu tadi, ngumbai diri empu peturun Abraham. Tang enda ngasika adat iya, enda ngasika atur iya, enda ngasika pemendar iya, enda ngasika undang-undang iya. Majak ngerindang diri empu. Nya alai mayuh bendar. Iya ke kemaya hari tu ngaga utai ke baka nya. Baka nya mega ku iya. Baka nya mega mayuh bendar iya ke endang aktif, cergas ngajar ba sekula Sabat, magi jaku Allah Taala, ngiring lagu, ngajar ba sekula Sabat, ngiring ba sekula Sabat. Nyanyi lagu lagu ke sama. Tang anang kitai ngumbai diri empu lurus ari orang iya ke bukai iya ke sama bedosa ke kitai. Nadai kitai tu lurus ari orang ke ngereja pengawa iya ke salah di luar din. Iya ke ngenchuri, iya ke makai dadah, ke bebunuh ke orang. Nadai kitai lebih manah. Nya alai Semengat tauka seput tauka nyawa kitai iya ke diempu dunya tu tadi ke ngasuh kitai gagit iya nya semina enti kitai rindu ngayanka pengeraja pengaya pemisi kitai. Enti dikena kitai ngemesaika Allah Taala utai nya mai puji. Tang enti kitai semina ngayanka nya aja ungkup ke kitai empu ngambika dipeda mata orang mayuh nya enda ulih ngelantang ke ati Allah Taala. Nya alai jam ke diatu iya nya bisi enda siti siti bansa tauka siti kelas dalam dunya tu. Iya nya orang iya ti ngumbai diri empu lurus laban iya nama tu tadi ngumbai diri nadai ngereja penyalah. Iya ngumbai diri nulung orang. Iya ngumbai diri manah enggau orang, enda rangka enggau orang. Nya siti kelas nya. Sida tu tadi ukai orang iya ke nama nya ukai orang pengirup, ukai orang ke rangka makai, ukai mega orang ke bambai, ukai orang ke butang. Tang utai ke penanggul orang ti enggau ngumbai diri empu lurus, sida nadai ngirup, nadai nipu orang, nadai makai tu, tang sida nama? Tang enti orang nya tadi idup keran deka idup ngelantang. Ke diri empu, merindang pengidup diri empu, ngenyamaika pengidup diri empu aja, enda ibuhka pengawa Allah Taala, enda ibuh nyu enggai nyukung pengawa Allah Taala, enggai nulung orang bukai, orang nya ukai idup ba Tuhan. Nya alai Allah Taala sigi nadai dalam pengidup orang ke baka orang ke kaya dalam sempama tu. Disempama ngagai ngagai sekeda mensia di dunya tu, sempama ngagai sekeda kitai mega. Enti Allah Taala tu tadi nadai dalam runding kitai, kitai dikumbai orang kapir. Kitai dalam kelas orang kapir. Enti nuan kelas A, nuan patut ba kelas A, tang nuan nya ba kelas T, de kelas ba burit mat. Reti nya nuan, ti nuan dikumbai orang kapir, nuan nadai arap ke Allah Taala, nuan sigi nadai peluang diberi Allah Taala pengidup ke meruan. Nya alai, kati ku orang ke baka nya deh? Bisi diberi peluang Allah Taala tama sida ngagai nengeri Allah Taala, iya nya Jerusalem ke baru ila? Kati ke sida iya bisi diberi Allah Taala peluang ngagai pun kayu pengidup? Allah Taala udah madah dalam pesan Iya, iya nya semua utai iya ke disebut sida, semua utai ke dikereja sida. Semua saut iya ke semua pesan Allah Taala kena dititih sida dia Allah Taala. Sida ngumbai diri empu lurus, sida ngumbai diri empu bulih perintah surga, tang nadai sida ulih tama ngagai perintah surga, nadai mega sida iya ampit makai buah kayu pengidup. Iya ke udah disediaka Allah Taala. Laban enti sida udah enda mela Allah Taala di dunya tu, enti sida tadi, enti sida tauka kitai enda arapka Allah Taala di dunya tu, idup kediri empu aja, enda ngira Allah Taala, enda ngira pengawa Iya, enda nulung nyukung pengawa Iya, enda ibuhka orang bukai, nuan udah nadai ungkup di Perintah Surga. Nya alai, sida iya enda udah enda ibuhka Allah Taala, enda mela Allah Taala. Sida mega enda ulih idup ba mua Allah Taala di surga din ila. Dia sida yang tadi nama surga ila ku sida. Nadai guna ungkup sida laban sida udah udah idup kediri di dunya tu, merindang diri di dunya tu, ngelantang kediri di dunya tu tang ukai ungkup Allah Taala. Surga nya ukai dipilih sida. Pia ku sida iya. Baka nya tau nyadi ngagai kitai bala menyadi. Enti kitai baka orang ke kaya tu tadi ke dibanding enggau Lazarus, enti kitai baka nya, kitai mega ngasil serega nadai guna ba kitai. Laban kitai udah teleba idup di dunya tu ngelantang kediri, idup kediri, ukai idup ungkup Allah Taala. Nya alai ke penudi iya, ke pagi tu, kati ke kitai kemaya ditu ne? Kelas ke bansa ni kitai? Kelas kapir ke? Kelas ke ngibuh ke diri empu ke? Kelas ke nadai betuhan ke? Kelas ke ingat ke Allah Taala ke? Ni bagi kitai. Kita ba kelas ni, aku ba kelas ni. Kati ulih kitai tu tadi ngaga perangai iya ke salah di dunya tu? Lebuh maya kitai ke agi idup di dunya tu, kati ke kitai idup ungkup Allah Taala tauka idup ngelantangka diri. Kati kitai idup merindang diri empu tauka kitai tu tadi bisi ibuh ke orang bukai. Bala menyadi dalam Tuhan. Nama nama utai ti dikereja kitai dalam pengidup kitai ke di dunya tu iya nya deka nentuka kitai tu tadi ulih tama ngagai nengeri Jerusalem ke udah disediaka Allah Taala kitai. Iya nya bepanggai ba pengasi kitai. Sekali ke kitai tu tadi ngasi lalu nya pengasi kitai tu tadi ulih nentu ke kitai tu tadi nengah darung ke entara ke ke nyerara kitai. Darung nya meh dosa. Nyerara kitai enggau Allah Taala. Enti kitai udah ulih ngelebus, ulih mansa, ulih nengah nya ketegal kitai bisi kaul enggau Allah Taala. Nya baru kitai ampit tama ngagai nengeri ke udah disediaka Allah Taala. Nya alai nya ku Paul bagi 6 ayat 7 enggau 8. Okay. Anang sekali-kali kita kena tipu. Allah Taala enda ulih ditipu. Nya mensia deka ngetau iya ke ditanam iya. Enti kitai ngena jaku pandak, kitai enda ulih nipu diri, kitai enda ulih nipu Allah Taala. Nya ke ditanam kitai, Nya mega deka diketau kitai. Enti kitai ngereja pengawa iya ke jai, penyai nya mega diketau kitai. Reti nya kitai deka diukum Allah Taala. Nyadi kitai deka dakim Allah Taala ke pengawa kitai ke jai. Kitai deka dakim Allah Taala enggau pengawa iya ke badas. Nya alai enti kitai nanam penyai, kitai deka ngetau dosa. Kitai deka ngetau penyai mega. Tang tang enti kitai ngereja utai ke badas ungkup Allah Taala, dia kitai deka ngetau pengidup meruan. Aku arap ke Allah Taala bisi muka ati kitai pagi tu ngambika kitai enda idup ungkup diri empu aja. Perundingka orang bukai, perundingka pengawa Allah Taala. Laban Allah Taala tetap deka merekatka orang iya ti nangika Iya, iya ti betuaika Iya, iya ti enda amu, iya ti enda rangka. Nya alai, pemutus runding kita enggau aku baka ke pagi tu, inya bepanggai ba pemutus kita enti kitai deka bulih pengidup ke meruan ke diberi, ke disemayaka Allah Taala ngagai kitai. Tuhan merekat semua kitai. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai ke dalam serega, terima kasih Nuan udah nyediaka pengidup ke meruan. Tuhan saup kami laban kami suah rangka suah ngeli merindang ngelantang ke diri empu ngira diri empu aja kami enggai enda ampit perintah nuan. Kami enggai enda ampit diau begulai enggau nuan belama iya. Nyelai bawah ke nuan muai sikap muai perangai kami iya ke jai iya ke ngira diri empu aja. Saup kami betuai ke nuan. Ukai betuai ke pengeraja di dunya tu ukai betuai ke reta tengkira dunya tu tang betuai ke nuan ngambi ke nuan ngampit ke kami pengidup ke meruan ke udah sedia nuan ke kami. Di serega. Kami minta tu dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus, Tuhan ke udah nyadi Juruselamat kami. Amen. Ti kitai bejalai nitih. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kebaktian online maya Sabat tu enggau ngarapka kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Selamat Hari Sabat, Tuhan merekatka kitai semua.